Retraso enorme den procesamento di peticionnan pa tereno. Un retraso cu no ta aceptabel bou ningun condicion. Retrasonan di 10 aña y mas. Nos a bin encontra un situacion di infrastructura di nos pais, tanto infrastructura di cayanan, di edificio, di procesamento di awa sushi, cu ta inaceptabel pa un pais moderno, nobo, progresivo, manera Aruba. Nos a crea un desbalansa den construccion di expansion di turismo y necesidad di carga e expansion ey y sin papia ariba e necesidad grandi di nos pueblo mes. Necesidad na cas, necesidad di seguridad den bario, necesidad di cayanan den bon condicion. Un situacion cu pa nos ta inaceptabel. Basa ariba esey y basa ariba hecho cu nos departamentonan tambe a wordo neglisha pa mucho tempo. Mucho hopi hende a y ta bayendo cu pensioen y no a renoba. Tin un falta grandi di automatisacion. Door di esey, e procesamento di peticion di pueblo ta tarda y bo ta haya un situacion di intransparencia di con decision ta wordo tuma. Tur esaki y otro area di infrastructura cu a keda atras ta rekeri un acercamento mas integral. Nos a palabra den formacion di gabinete AVP Futuro, cu nos tambe a crea un plan nacional di infrastructura pa atende tur aspecto di infrastructura. Den e cuadro ey, nos a haci un bishita 2 siman pasa pa Hulanda cu un par di hende. Anto, laga mi para un rato na un di e necesidad grandi cu haci cu nos mester bay mesora. E necesidad di vivienda.